radio BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41, ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini, kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku saha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Robert Patrick Misigaro. Mwiriwe mwese duteze amatwi kuri no wa mbere tariki 13 z'ukwindwi 2020. Izi ni ngingo nkuru. Ishami shiramwe mpuzamakungu ONU rivuga ko ikiza ca COVID-19 kizotuma umugambi wo kurandurana n'imizi inzara ku isi udakunda. Mu Rwanda Major Kalista Nsabimana azwi nka Sankara yarengutse imbere ya sentare i Nyanza aho yemeye ivyaharegwa birimwo n'iterabwoba. Umuririmbyi Jean Pierre Nimbona azwi nka Kidumu avuga ko ameze neza nyuma yo kugwa hasi ari mu gitaramo haraciye indwi, ariko ngo nawe yagize ubwoba. Iyo bishise nka kuriya usanga umenga karabaye. Ego bagize ubwoba ndabizi, naje naragize ubwoba, naje ubwanje naragize ubwoba, navuze nti karabaye canke ndacari muzima canke ndagize. Uko niko abantu bagenda canke bimeze gutyo. Muri Kongo habandanije imyerekano yabiramiriza igenwa ry'umukuru mushasha w'umugujejwe amatora. Turajigoma twumve uko hiriwe. Tubafitiye kandi ikiganiro c'inkino n'amakuru agarikiwe na Florentine Kwizera. Imbere y'ivyo vyose ariko murabanza mutega amatwi incamake y'amakuru ya BBC mushikirizwa na Prudence Ngiyumva. Samirana radio yacu dukunda cyane, radio yacu dukunda cyane, radio yacu dukunda cyane, radio yacu dukunda cyane, radio yacu dukunda cyane. BBC Gahuzamiryango. Imwe mu makipe akomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mukino uzwi nka American Football izwi nka The Washington Redskins yemeje ko izahagarika gukoresha izina ryayo ndetse n'ikirango cyayo. Icyemezo gifashwe nyuma y'igitutu gikomeye ya ikipe yakomeje kotswa n'ibigo bitera inkunga kubera izina abahagararira uburenganzira bw'abasangwa butaka bazwi nka Native Americans bavuga ko iri zina n'ikirango byayo bifite insobanuro y'ivangura ruhu. Itangazo ryasohowe na The Washington Redskins ryavuze ko nyiri ikipe Daniel Sinda n'umutoza wayo Ronnie Rivera bazakora irindi zina ndetse n'ikirango. Iyi kipe yabanje kwitwa Boston Red Braves ariko iza kumenyekana nka The Washington Redskins kuva igihe yimukiraga mu murwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari mu 1937. Urwego rw'umutekano mu Burusiya FSB rwashinje ubugambanyi umunyamakuru wahoze akora mu nkuru zibanda ku bya gisirikare Ivan Safronov wahoze akora mu rwego rw'ibijyanye n'ikigendajuru mu Burusiya aregwa guha amabanga ya gisirikare Repubulika ya Czech, ikirego ahakana, ahamwe nacyo ariko yafungwa imyaka 20. Umwunganizi we mu mategeko avuga ko ubushinjacyaha nta kimenyetso na kimwe bwagaragaje gishingiye ku cyo bumurega. Buvuga ko gusa icyo aregwa bwana Safronov ngo nuko yahawe akazi n'urwego rw'ubutasi rwa Czech mu myaka 8 ishize nyuma akaza kugambanira igihugu cye. Impirimbanyi ziravuga ko zifite ubwoba ko iki ari ikindi kitero kigabwe ku bwisanzure bw'ijambo mu Burusiya. Abantu bagera kuri 43 bakomerekeye mu gitero cyagabwe n'abatalibani mu biro by'inzego zishinzwe iperereza mu majyaruguru y'umujyi wa Samangan. Aba barwanyi kandi banagabye ibindi bitero mu nzego z'umutekano mu gitondo cy'uyu munsi, mu gihe urugero rw'ubwicanyi rukomeje kuzamuka kandi ibiganiro by'ubwumvikane hagati ya guverinoma n'uyu mutwe w'abarwanyi byakomeje gukererezwa cyane. Inkuru ya Sekunda Keremani murayumva mu ijwi rya Yvette Kabatese. Igitero cyagabwe mu mujyi mukuru w'intara ya Samangan cyatangiye uyu munsi mu gitondo n'imodoka yari yatezwemo igisasu. Abagabo bitwaje intwaro batangira no kurasa. Kuva hashirwa umukono ku masezerano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwezi kwa kabiri agena ingengabihe y'uko ingabo z'amahanga zizava aho hantu, abatalibani bakomeje kurwana n'ingabo za leta ya Afghanistan, ariko bari bamaze iminsi batagaba ibitero bikomeye mu mijyi mikuru. Cyakora icyo uyu munsi cyari gikomeye.
kibaye mu gihe hari umwuka mubi ku bijyanye n'umugambi wo guhererekanya umugororwa, umugambi uteganije kuganisha ku biganiro biziguye hagati y'abarwanyi na guverinoma ya Afghanistan. Abantu amagana bamaze gufungurwa, ariko abayobozi ba Afghanistan baracyafite impungenge zo kurekura bamwe muri bo basanga bateye ikibazo. Abatalibani bo bashimangira ko bagomba kurekurwa mbere y'uko bemera kujya mu biganiro. Loni yavuze ko intego yihaye yo kurandura inzara mbere y'umwaka wa 2030 itazagerwaho, ahubwo ko ibura ry'ibiribwa rikomeje kuzamuka ku isi. Mu cyegeranyo cyayo, amashami ane ya Loni avuga ko mu myaka 5 ishize umubare w'abantu bicwa n'inzara wiyongereyeho miliyoni 60 ugera kuri miliyoni zikabakaba 700 ku isi. Aziya niwo mugabane wakubititse kurusha ahandi, ariko rero no muri Afurika imibare ikomeje kuzamuka bwangu. Icyegeranyo cya Loni kandi kiranatanga impuruza ko abandi bantu babarirwa muri za miliyoni bashobora kuzicwa n'inzara kubera icyorezo cya COVID-19 cyaburijemo umusaruro ndetse kikanazamura ibiciro by'ibiribwa. Loni irashishikariza amaguverinoma gushyira imbere kwita ku mirire y'abana kubera ko imibare y'abantu bagwingira ikomeje kuba hejuru kurusha igihe cyashize, kandi ko ibi bidakwiye kwemerwa. Iyi ni BBC Gahuzamiryango urumva no kuri Kisoro FM muri Uganda ndetse no kuri bbcgahuza.com. Umuyobozi mukuru w'ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ku isi, Tedros Adhanom Ghebreyesus, yavuze ko ibihugu byinshi biri mu nzira mbi kandi ko virusi ya corona ikiri umwanzi wa mbere wa rubanda. Dr Tedros yavuze ko ibintu bizarushaho guhungabana niba ingamba zibanze zo gukumira ubwandu zidakurikijwe, kandi ko ngo gusubira mu buzima bushya nk'uko byahoze mbere y'iki cyorezo biri kure. Mu kiganiro yahaye abanyamakuru ari Geneva, yavuze ko ibintu mu bihugu bimwe na bimwe biri kurengerwa, ibitaro nako biri kurengerwa kubera ubwandu bushya bukomeye kandi buteye inkeke. Beijing yatangaje ko yafashe ibihano byafatiwe abanyapolitiki bakomeye ku rwego rwo hejuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika banenze bikomeye Ubushinwa n'umurongo wabwo mu rwego rw'uburenganzira bwa kiremwamuntu mu ntara ya Xinjiang. Inkuru y'umunyamakuru wacu Stephen McDonald uri Beijing muri imvamubiri ya Ferenga kwaye. Muri uku guterana amagambo gushya hagati ya Beijing na Washington, abanyapolitike bo mu rwego rwo hejuru muri Amerika nibo bavuzwe ko bafatiwe ibihano bitashyizwe ahagaragara. Umukenguzamateka Marco Rubio na Ted Cruz hamwe ndetse n'umushingamateka Chris Smith hamwe na Sam Brownback ukuriye urwego rushinzwe ubwisanzure bw'amadini ku rwego mpuzamahanga mu bushikiranganje bw'imibano n'amahanga bwa Amerika nibo bavuzwe n'umuvugizi w'ubushikiranganje bw'imibano n'amahanga bw'Ubushinwa wa Chuning mu kwihimura ku byemezo Amerika yafashe mu cyumweru gishize. Washington yafashe ibihano byo gukumira ibintu no kwima viza abategetsi b'Ubushinwa ivuga ko bagize uruhare mu ifatwa ry'abantu bo mu bwoko bwa Uyghur bari mu nkambi zo kugororwa ziri mu burengerazuba bw'intara ya Xinjiang. Mu bafatiwe ibyo byemezo kandi harimo na Chen Guangguo, umuyobozi w'ishyaka ry'abakomuniste ku rwego rw'akarere, akaba n'umwe mu bantu 25 bagize akanama gakuru k'iryo shyaka riri ku butegetsi mu Bushinwa. Urakoze Ferenga kwaye kuri inkuru isozera incamake y'amakuru ya BBC mwashikirizwa na Prudence Ngiyumva. Duhere ano makuru kuyavugwa mu makungu. Shiramwe mpuzamakungu ONU rivuga ko umugambi wo kurandurana n'imizi inzara ku isi ngo utazoshoboka, kandi ko ngo igitigiri cy'abantu bashonje ku isi kibandanya ciyongera. Mu cegeranyo ngaruka mwaka ku bifungurwa hamwe no gufungura neza, ishiramwe rijejwe ibifungurwa PAM, ishiramwe rijejwe amagara ku isi OMS, ishami rya ONU rijejwe uburimyi FAO hamwe n'rijejwe abana UNICEF biragabisha ko ikiza ca COVID-19 ngo gishobora gutuma amamiliyoni y'abantu abura ivyo afungura. Ni inkuru ya Imogen Folks mushikirizwa na Ferenga kwaye. Umuryango w'abibumbye wari wihaye intego yo kuba waranduye ikibazo cy'abantu bicwa n'inzara ku isi mu mwaka wa 2030. Icyegeranyo cy'uyu munsi rero kiragaragaza nta shiti yuko ibyo bitakigezweho. Hagati y'umwaka wa 2018 na 2019 umubare w'abantu bafite inzara wiyongereyeho miliyoni 60. Ubusanzwe wari miliyoni 690.
umugabane wa Aziya niwo ufite umubare mwinshi w'abugarijwe n'inzara, ariko ubu uwo mubare uri kwiyongera ku muvuduko ukabije ku mugabane wa Afurika. Ubu rero noneho icyorezo cya COVID-19 cyaje gusubiza ibintu irudubi. Ihingwa, itangwa ndetse n'ibiciro by'ibiribwa byagizweho ingaruka ku buryo abasanzwe batishoboye ubu bashenjekajwe bikomeye. Ikindi kandi ibiciro by'ibiribwa ntungamubiri byarahanitse. Abana bakeneye indyo nziza bifuza kubona igaburo ririmo imbuto n'imboga, ariko icyegeranyo cy'umuryango w'abibumbye kiravuga yuko umubare w'abana bagwingira n'abafite umubyibuho ukabije ukomeje gutera impungenge. Iki cyegeranyo rero kigasaba amaleta gushyira imbere gahunda zo guha abana indyo ikwiriye, gufasha abahinzi kugira ngo habe umusaruro uhagije, hamwe no gushyiraho ibiciro biciriritse ku biribwa by'intungamubiri. Ibyo ngo nibyo bizashobora gutuma bahangana n'icyo kibazo, dore ko ikiguzi cyo gutabara abo bantu kigeze kuri tiriyoni 1 na miliyaridi 300 z'amadolari y'Amerika ku mwaka. Yari inkuru ya Imogen Fox tukivuga kuyavugwa mu makungu. Ishyirahamwe mpuzamakungu ONU hamwe n'ishyirahamwe rya Buraya hiyamirije leta ya Mali kubera icyo yise gukoresha ingufu zishobora kwica ku bari mu myerekano yibasaba ikinjira rya Perezida Ibrahim Boubacar Keita. Imyigaragambyo yatanguye mu ndwi iheze yadutsemo akavuma kwa gatanu, bikavugwa ko abapolisi barashe ku bari mu myerekano mu gihe bamwe muri bo ngo bari bigaruriye inyubakwa za leta ku mugwa mukuru Bamako. Ni inkuru ya Ishak Khalid mushikirizwa na Florentine Kwizera. Mu itangazo yasohoreye hamwe imiryango y'urwego rw'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU ruri mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Mali, ubumwe bwa Buraya, ubumwe bwa Afurika hamwe n'ishyirahamwe ry'ibihugu bya Afurika y'uburengero ECOWAS, yose yaneguye ubutegetsi bwa Mali ko bwakoresheje ingufu zica mu guhosha imyerekano, irongera inegura bari muri iyo myerekano ko bononye. Iyo miryango yahamagariye impande zombi zihanganye kwigumya. Isaba kandi ubutegetsi bwa Mali kurekura abatavuga rumwe n'ubutegetsi bapfunze kuva mu mpera z'iyindwi yarayirangiye. Abategetsi ba Mali bavuga yuko abantu batari munsi y'abane bishwe ku munsi wa gatanu, ariko abatavuga rumwe na leta bavuga yuko hari abandi 5 bishwe n'igipolisi mu myerekano yo ku munsi wa gatandatu. Abari muri iyo myerekano bashaka yuko Perezida Ibrahim Boubacar Keita atanga imihoho. Bamwagiriza yuko leta yiwe yananiwe kurangiza ikibazo c'umutekano muke catewe n'imigwi icuditse na Al-Qaeda hamwe na AS, ndetse rero n'ubukene bwugarije igihugu, eka n'ivyavuye mu matora yo mu kwezi kwa gatatu bitakiriwe kumwe na bose. Abatavuga rumwe na leta baranse kumvikana nayo, nubwo hari ivyo yari yabahebeye birimo gusesa sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro iregwa kuba inyendamuvano yuko kutumvikana ku vyavuye mu matora. Hari impungenge yuko ico kibazo ca politike muri Mali gishobora kubangamira umutekano mu karere kose. Ishirahamwe ONU rifise ingabo zirenga 13,000 muri Mali. Inkuru ya Ishak Khalid. Reka tubandanirize mu karere. Mu Rwanda, Major Kalista Nsabimana azwi nka Sankara yasubiye kurenguka muri sentare ikimanza njabukambibe ya Nyanza yemera ivyaha aregwa birimwo n'iterabwoba. Sankara yemeye kugira uruhara ruto mu bitero vyagabwe mu duce tw'u Rwanda dukora ku ishamba rya Nyungwe bigabwe n'umutwe wa FLN yarabereye umuvugizi. Yavuze ko yemeye kumva abagwanya ubutegetsi bahuriye mu gihugu ca Afrika y'Epfo akishora ngo mu bikorwa byo kugwanya ubutegetsi. Jean Claude Mwambutsa yari muri sentare. Mu mvugo yumvikana mu kwizera yiregura, Nsabimana Kalista Sankara yemeye uruhare mu bitero by'umutwe wa FLN mu majyepfo y'u Rwanda. Yavuze ariko ko uruhare rwe ari rwo kwigamba ibitero ku makuru yahabwaga n'abasirikare. Inshuro nyinshi yahakanye uruhare rutaziguye mu bikorwa birimo ubwicanyi bwakozwe n'abasirikare. Mu gihe cy'ibitero, Sankara yavuze ko yari mu birwa bya Komore cyangwa Madagascar, agatangaza amakuru y'urugamba ahawe n'ingabo. Yahakanye icyaha cyo kugambirira kugira nabi ubutegetsi kuko yinjiye mu baburwanya mu buryo atari yateguye mbere. Ngo yabikanguriwe n'abayobozi ba RNC barimo n'umukuru wayo General Kayumba Nyamwasa.
avuga ko yahawe amakuru mabi ku butegetsi bw'u Rwanda akamuhinduramo umuntu urwanya ubutegetsi. Mu makuru avuga ko yamuhungabanyije ngo harimo nk'uko umutwe wa FPR woherezaga abarwanyi bakiyoberanya mu nterahamwe ndetse bakanagira uruhare mu kwica abatutsi. Sankara kandi ngo yabonye amakuru ko abatutsi bari Nyanza ya Kicukiro bashoboraga kurokorwa ariko bikaburizwamo n'itegeko rya General Kagame wayoboraga FPR icyo gihe. Ku byaha birimo ubwicanyi umutwe wa FLN uregwa, Sankara avuga ko nta ruhare rwihariye yirega kuko ibitero byategurwaga n'abasirikare. Yavuze ko ibi bitero byashobotse kubera inkunga y'amadolari y'abanyamerika 150,000 bahawe n'igihugu cya Zambia. Bwabaye bwa mbere iki gihugu gishyirwa mu majwi ndetse Sankara ubwe yabanje kubivuga ateruye mbere yo gutegekwa n'umucamanza kwerura. Sankara yongeye no kugaruka ku nkunga y'u Burundi bwabacumbikiye ndetse bakanabaha inzira batera. Yavuze kandi ko ubwo yafatwaga imishyikirano yari igeze kure hagati y'umutwe wa FLN n'igisirikare cya Uganda cyari cyemeye kuwutera inkunga ku cyaha cyo gusebya u Rwanda mu bihugu by'amahanga. Mu magambo ye, Sankara yavuze ko kuri we yumva ari umunyacyaha ruharwa. Ngo yavuze nabi ubutegetsi bw'u Rwanda mu gihe cy'imyaka 6 yose. Iburanisha ryasubitswe Sankara amaze kwisobanura ku byaha 9, akaba agomba kugaruka ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 9 kwisobanura ku bindi byaha 8 bisigaye. Abaregera indishyi 6 batabonye umwanya wo kuvuga bari baje mu rukiko, bakaba barimo uwari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyabimata, barimo kandi abahagarariye ibigo bitwara abagenzi byatwikiwe amamodoka ndetse n'abo mu miryango y'abaziguyemo mu gitero cya FLN. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango, i Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Aho Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda isaha 1:14. Iyo saha niyo nyene mu gihugu cy'u Burundi. Iyi ni BBC Gahuzamiryango, madukurikirana kuri Facebook, muratwumva kandi muciye kuri urubuga rwacu ariko bbcgahuza.com. Abari mu manuko bwa Uganda muratwumva kuri Radio Kisoro FM. Tugume ku makuru y'akarere. Abatavuga rumwe na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no munsi bazindukiye mu myerekano mu miji itandukanye y'icyo gihugu. Abo bagize imyerekano nabo mu runani Lamuka rurongowe na Martin Fayulu, cyo kimwe n'imyerekano iheruka yakozwe n'umugambwe UDPS wa Perezida Felix Tshisekedi, nabo biyamiriza igenwa ry'umukuru mushasha w'umugwi ujejwe amatora Ronsard Malonda. Kinshasa cyo kimwe no mu yindi miji iyo myerekano yarononekayemwo vyinshi igihe ibiheruka, eka mbere hakaba hari nabasize ubuzima. Twashatse kumenya uko ino munsi yagenze, ncamvugana na Francis Rucogoza aba mu muji wa Goma. Ikigaragara nga Goma inzego zishinzwe umutekano bisa nkaho bari amajaje kuko bari basa nk'abateguje ko bazakora imyigaragambyo. Hose rero polisi abashinzwe umutekano bari kugira ngo bahagarike iyo myigaragambyo, ariko mu bice bimwe hose iyo myigaragambyo ikaba yabaye. Imyigaragambyo iheruka harigeze kuba ivyononekara, aho Goma hari ikintu coba cononekaye? Kugeza isaha urabona imyigaragambyo yabaye uyu munsi ntabwo haramenyekana neza niba hari ikintu cyangiritse, gusa abashinzwe umutekano bari benshi, bigaragara ko ibishobora kwangirika bishobora kuba bikeya, bitandukanye n'iyabaye ubushize Kinshasa kuko hapfuye abantu ko yari imyigaragambyo ya UDPS, uretse kuba bahurije ku kintu kimwe cyo kurwanya uriya washyizweho ukuriye komisiyo y'amatora, ariko kugeza isaha ahangaha ntabwo biramenyekana neza niba hari ibintu byangiritse cyangwa se niba hari abapfuye. I Bukavu niho bavugaga yuko hashobora kuba hapfuye umuntu umwe uva mu ishyaka rya MLC rya Jean Pierre Bemba. Ubuzima bwari bumeze gute aho Goma kuva mu gitondo? Abantu bashoboye kuja mu mirimo nk'uko bisanzwe? Abantu bagiye mu mirimo uretse ko atari benshi cyane ko bari bazi ko haza kuba imyigaragambyo, ariko mu biherereye mu gitondo niho hari ikibazo, ariko nyuma ya saa sita akazi kabayeho mu buryo busanzwe. Ariko aho muri Goma naho hari uwo mwuka w'imyiyerekano cyangwa imyigaragambyo, nta bwoba buhari mu bisanzwe, haratekanye? Muri rusange nta bwoba buhari, ni cyane ko n'abo bashinzwe umutekano ikigaragara ko nuko cyane ko bari kumwe mu gitekerezo kimwe n'abantu ba UDPS, kandi abantu ba UDPS ba Perezida Felix Tshisekedi uri ku butegetsi nabo bakaba basa nk'aho bafatanyije, usanga nta bwoba buhari cyane. Urumva ni ibintu bimeze nk'aho bifite umwihariko, aho
ishyaka riri ku butegetsi naryo rikora imyigaragambyo muri afurika urumva akenshi usanga n'abashinzwe umutekano babikora bidasanzwe kuko babona ko harimo n'ibindi bidasanzwe. Francis Rucogoza twavugana ari Igoma mu buseruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Tubandanirize mu buseruko bwa Afrika. Muririmbyi Jean Pierre Nimbona azwi cyane nka Kidumu avuga ko amagara yiwe yifashe neza nyuma yo kugwa hasi ari mu gitaramo cyariko kiraba ikibiriraho ku mbuga hwaniro mu ijoro ryo ku itariki 5 zishira 6 za kuno kwezi. Abariko bararaba ico giteramo baguye mu kantu, eka mbere haranakwiragira inkuru zavuga ko Kidumu yoba yacikanye. Uno munsi rero Kidumu twavuganye ari Nairobi aho asanzwe aba, camanza kumubaza uko amerewe. Umeze sawa, ego narihaye akaruhuko kandi nongera ndakuvugwa ku mufizioterapiste, ubu ni sawa. Umufizioterapiste no kuvuga ugorora ingingo. Mbega Kidumu yakubwiye ko wafashwe n'ibiki? Oya mbo birazwi bikuruha cyane, hanyuma n'amastress menshi ibintu nk'ivyo, hanyuma kajya kazi kiwacu urabona ko gafite pression nyinshi, hajya tuba turi ku rubuga ngo turavuza turiyumvira cyane, abantu babona turyoherwa gusa turiko turatarika, ariko ndamenya yuko byose no kutarika kwiwacu birimo ibiharuro biba bipanze, biba biri ku murongo. Iyo sereti rero kenshi usanga igeramira umuntu ugasanga ari kubise hasi birashika. Abakunzi bawe bariko haraba kijya gitaramo baragize ubwoba, hari mbere n'ibihuha vyaciye bija hiye hejuru ngombe Kidumu aracikanya aragiye. Wewe umaze kuvyumva wiyumvise gute Kidumu? Nabone barafise rezo nyinshi zo kuvyumvira gutyo kuko hari abaririmbyi benshi baguye hasi ntibigeze bagaruka. Ejo bundi uwitwa uwo muri Kongo wa Mutama Papa Wemba cyagenze uko nyene, hariho Miriam Makeba ari muri Italy cyagenze uko nyene. Ni benshi kabisa tushobora kudondagura ngaha. Iyo bishise nka kuriya usanga umenga karabaye. Ego bagize ubwoba ndabizi, naje naragize ubwoba, naje ubwanje naragize ubwoba, avuze ndi karabaye canke ndacari muzima canke ndagiye. Uko niko abantu bagenda canke bimeze gute. Ariko mu nyuma nabonye banderura abagenzi biwanje baranderura bangura hajya konseri ikirahagarikwa, kandi inguru y'umwana bugisubira inyuma ngira ndasubire kandi kuyikora ijya concert kugira ngo ishobore guhumuriza abantu, kuko kubahumuriza ntibikwiye, habasigaye kubereka yuko uri physically fit gukora kajya kazi bakuziko. Gerageze kandi ndavyihangiye ndabisubiremo. Mu ntango wavuze ko hanini vyatewe n'ukuruha, none ubu wafashe izihe ngamba canke wafashe izihe ngingo ku buryo uzoza urigengesera nturuhe cyane? Urabona muri iki gihe cya corona ubiravye cyane wabonye ko ariyo nakoze cyane gusumbya ibindi bihe byose. Naciye niha ibikorwa byo gukora, naciye nja kuja mu vy'amaregistrement menshi n'amavideo menshi, hanyuma no gutunganya umugwi kuko nabona ukumenga ibihe ngibi aho twese atanumwe abonana n'uwundi ujya mugwi nubatse imyaka myinshi ushobora guca usambuka cyangwa ukibagiranwa. Naciye ndaba uwundi mukenyuro wo kwama ndiko ndawushira mu cyo bita visibility ugumuboneka. Rero ingamba nafashe bamanuye yuko atandiyohera nagiye kuri massage ya wa mufizioterapiste kumagorora ingingo z'amaguru, ku mugongo, ku bitugu, ku bikanu hose. Muririmbyi Jean Pierre Nimbona azwi Kidumu twavugana ari Nairobi. Reka tuje mu makuru yerekeye inkino. Sentare itatora amatati ajanye n'ivy'inkino yakuye ko igihano cyari cyahawe ikipe y'umupira w'amaguru yo mu Bwongereza Manchester City cyo kutaja mu mahiganwa yo ku rwego rwa Buraya ikiringo c'imyaka 2. Iyo sentare yavuze ko iyo kipe ngo itanyegeje amafaranga ikura mu bitangari mu gutangaza ibidandazwa kugira ngo irenge ku mategeko agenzura gushora amafaranga mu mupira w'amaguru. Ni inkuru mushikirizwa na Yvette Kabatesi. Urukiko nkemurampaka rwa siporo ruherereye i Lausanne rwagabanije amande yari yashizweho n'iryo shyirahamwe mu kwezi kwa kabiri ruyageza kuri miliyoni 10 z'amayero. Ikipe ya Manchester City yakiriye neza icyo cyemezo. Yabwiye BBC ko uyu wabaye umunsi mubi ku mpuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku mugabane w'Uburayi UEFA. Ikirego cya UEFA nuko iyo mibare yagabanyirijwe agaciro. Ubu rero igihe ejo hazaza iyo mibare yafatirwa ku gaciro kayo nyakuri, ibyo bizagira ingaruka ku makipe atunzwe n'amafaranga ava mu mahanga cyangwa abantu bafite ibikorwa by'ishoramari rishamikiye kuri ayo makipe. UEFA ivuga ko izakomeza gutsimbarara ku mategeko yayo ajyanye n'imikoreshereze y'amafaranga agamije kwizera ko amakipe asohora amafaranga yinjije gusa.
Kiran Magwir avuga ko icyo cyemezo cy'urukiko gishobora guhindura uburyo andi makipe akoresha umutungo wayo. If Manchester City have received money from parties connected to the owners, there's absolutely nothing wrong with that. Hari ingaruka zikomeye ku mpuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku mugabane w'Uburayi ku bijyanye n'uburyo bitwara ku mategeko ajyanye n'imikoreshereze y'amafaranga, kuko ibi ni ugutsindwa gukomeye kuri bo. Ibyo bareze Manchester City byari bikomeye cyane, kandi iyi kipe irumva ko yarenganuwe byuzuye. Rakoze Yvette Kabatesi. Reka tubandanye n'inkino na Yves Bucyana. Amakuru yacu aribanda cyane mu mupira w'amaguru. Mbere mu gihugu cy'Ubwongereza, Manchester City n'abanywanyi bayo bari mu byishimo by'uko iyi kipe yakuriweho ibihano yari yarahawe byo kumara imyaka 2 idakina amarushanwa y'I Burayi arimo UEFA Champions League. Urukiko nkemurampaka rwa siporo ku isi TAS rwatangaje ko iyi kipe yahanaguweho icyaha cyo guhisha amafaranga yinjije mu bafatanyabikorwa. Bamwe mu basesenguzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda barabivugaho iki. Uyu ni Abdul Jabbar Romario. Ekipe yari yashoboraga ko yagomba guhagarikwa imyaka 2 idakina imikino ya Champions League. Ibyo ubwabyo hari ingaruka bigira kuri ekipe nuko gaciro ka ekipe mu rwego rw'amakipe ari mu ruhando rukomeye kaba kagabanutse. Icya kabiri kandi nuko abakinyi bakomeye buriya iyo bashaka kujya mu ekipe bareba ekipe zifite izina zisanzwe zitabira amarushanwa nk'ariya. Ukuvuga ngo rero ku ruhande rumwe hari n'ikindi bigabanya, haba ku rwego rwa finance, ku rwego rwa marketing. Urugero natanga ni nk'ikipe Arsenal imyaka imaze itajya amarushanwa ya Champions League, hari amafaranga menshi cyane yagiye ihomba, yaba gate collection, yaba abaterankunga bayo, hari byinshi igenda ihomba. Kuri Manchester City rero nabyo yari kubihomba mu gihe itabashe kwitabira amarushanwa nk'ariya. Ikindi navuga nuko n'abakinyi ubwabyo birabongera imbaraga kumva ko bagiye kugaruka muri Champions League. Hari imbaraga bibaha kongera kumva yuko bagiye kongera kujya mu marushanwa y'abagabo. N'abakinyi no kuba barekrita abandi bakinyi bakomeye, kuko umukinyi aza kuri iki kipe ikomeye areba n'amarushanwa izitabira. Ibi kandi bivuze ko amakipe ahatanira umwanya wa 3 n'uwa 4 muri shampiyona y'Ubwongereza agiye gushyiramo imbaraga cyane, kuko hari yari yiteze ko yazakina mu mikino ya Champions League mu mwanya wa Manchester City. Muri urwo rugamba rwo guhatanira umwe muri iyo myanya, Manchester United mu masaha ari imbere irakina na Southampton. United ishobora kurara ku mwanya wa 3 niramuka itsinze uwo mukino, dore ko Leicester City yari maze igihe kinini cyane kuri uwo mwanya yamaze kuwutakaza, ikaba yarayinyagiwe na Bournemouth ihatana mu myanya ya nyuma iyitsinze ibitego 4-1. Chelsea nayo iri ku mwanya wa 3 ikaba ku wa 6 yaratsinzwe na Sheffield United ibitego 3-0. Chelsea irarusha Manchester United amanota 2, naho Leicester City ikarusha Manchester United inota 1 gusa. Nkabibutsa ko mu mukino w'abakeba bo mu majyaruguru y'umujyi wa London, Tottenham yarayitsinze Arsenal ibitego 2-1. Hagati aho ariko, nyuma yo kwishimira intsinzi, myugariro wa Tottenham Serge Aurier yahise amenyeshwa inkuru y'akababaro ya murumuna we Christophe Aurier wishwe arasiwe mu Bufaransa. Serge Aurier akina inyuma ku ruhande rw'iburyo muri Tottenham, akongera akaba na kizigenza w'ikipe y'igihugu ya Côte d'Ivoire. Murumuna we nk'uko bitangazwa n'ibinyamakuru byo mu gihugu cy'Ubufaransa yiciwe mu mujyi wa Toulouse, bikaba bivugwa ko yiciwe hanze y'akabari. Ibinyamakuru byo mu Bufaransa bivuga ko Christophe Aurier yashiriyemo umwuka mu bitaro aho yarajyanywe nyuma yo gutorwa n'abashinzwe ubutabazi, aho yararyamye yarashwe mu nda. Mu kiganiro urunana cyo kuri wa 2 twabateguriye kuko ugize gutyo uza usanga ngiye kwikarabira unshikano zibasera amazi yameneho koko ntago arakamana nshakaho ndamenye kandi namaze ninjye wayavomye. Hereza amazi nikarabire nyirama. Gake
reka iyo mikino y'abana se kuva ubu niba ushaka kurya ujya mu gikoni witekere nushaka gukaraba ujya ku mugezi wivomera amazi uranyumva neza. ni 12:45 kuri BBC. rero niho dusoreje amakuru yacu yo kuri uno wa mbere. amakuru yahagarikiwe na Florentine Kwizera. shibira bose badufashije kuyategura namwebwe mwadukurikirana.